ADFM-ottun ecche ekkan challenge video. Ei challenge-an je accept guri pare, sibere 20 lakh tekke ekkan gari mui hini dim bi. Hedokke de, mattor condition-ani sunu, hedokke challenge-an. Ei challenge-anor target-an je meet guri pare, 20 lakh tekke ekkan gari sibere diye obode. Ekko condition-ani hedokke. Especially challenge-an sigunotte, jigune bhikkhu jinghaniyan asan. Jara iye boide boide bhat khana, pangot jana, tenga ananago. Aram ham horonye. Ei bana bana sotte tondoi bhat kheye, anondo phutti guri tana. Hono ham nei, simple jara iye bhante jinghanigan. Edokke jara jara mone goron. Onekke mone goronde online-e, offline-e dokke ono hissu dega jai. Mui jodi bhante oi ai, more jodi gari tari loi dile, gari ekkan loi do hoi paile, dayoge loi dile, ghor ekkan tuli do guri guri jodi dokke guri jodi hoi paile, a muiyo do mok no lonei bhante omboi, aram edokke mone goronde. Ei se sigunotte special challenge accept honna guribo. Ekdom frankly speaking. Mo dokke gurinei jodi 20 bojor song brahmacharya jinghani thei parilegi, nibir gurinei, biri no hebe, dundo no hebe, pan no hebe, suguri no hebe, mod bang, rongo tamaja, ei se hoto hissu no gocche gurinei, 20 bojor song jodi ei probojjo jinghani loi thei parilegi, sei 20 bojoro bidire nei hole 200 poribar Christian Chakma family jodi Buddhist banei parile, nei hole, nei hole 100 munissorore jodi mod heye manjore jodi mod ire di parile, nei hole 100 manjore mod ire di parile, mod heye manjore. Aro minimum 2500 manuj, jiune ma bappo hocche baje bajai ma babottun belok oi jeyondoi ba ma babore gorottun lamei don, buro buri sebona tobona no goron, edokke manjore, nei hole 2500 manjore jodi dhormo desona didai, tarare aro nuo gurinei babe pude egottor guri di paile, puoboi aro bap ma sor sori pala loi edokke guri di paile. Aro 20 bojor song niribili guri thenei thei 10 jonogonore public-ore dhormogan, nei hole 500 hoite 600 soromonore jodi magana jodi soromon banei di parile, ek tenga nei gurinei, gorib dukke manjore. Mo dokke gurinei hiyong nei jagat, Buddho Vihar nei jagat, jidu bhante soromon no degon, tiri soronon lona hoito. Edokke 50-an hoite 60-an adamot jodi dhamma tor di parile, mo dokke gurinei jodi 70 hoite 80-an adamot gorib dukke munissorere free habor subor bhag guri di parilegoi. Aro mo dokke gurinei jodi hiyong banade, Buddho Vihar banade, mosola megi palle, din ret ham guri palle, bajka baje palle, ekkore bidire horoli tulo jana, sil tulo jana, mui jedokke guri ham gorong, jedokke guri porishrom gorong, sedokke porishrom guri jodi ham guri palle, mot hana, hara hona, tir habana, rongo tamaja, picnic-ot jana, ini bad dinei di, belle bhat no hana. 20 bojor song. Goribo siduyo settoman moitri loi jebe, majono siduyo settoman moitri loi jebe, gorib dukker proti hono ekkan ontor mono bidireyo bak no anye bade. Sob somoi Buddho sason unnoti ok, ei dhoronor ekkan chetona loi jodi thei palle, 20 bojor song mo dokke guri jodi probojje jinghani loi thei pare. De sale ogi, 20 bojor poredi mui tore gari loi dim. Onek manuchchore online-e, offline-e ei se honde bo, bhante jinghani do suk, aram. Salam gocche bhat hanagoi. Oneke online-e campaign goron, offline-eyo hon, logical, birat smart. Lega sikke manuj, talent, bapre. Bah, muiyo do mok no lune bhante o, more jodi gari loi di palle. Aram guri suge di bole. Ogi, ogi, mui lom dim be wada dongor. Ei probojje jinghaniyan sakki guri hongotte 20 bo bojor jokke complete guri paribe, ecche mui je target tani dongor seni meet guri palle. Ham gora puribo mui jedokke guri gorongor sedokke gurinei. Mui do ekko sadharon bhikkhu, mui ekko mahapurush noi, mui ekko dangor bhante noi. Sei dangor bhante uno dokke bile target achieve gotte tui, mane sedokke. Seno mui tore no dongor. Condition. Just mo dokke ekko sadharon, simple, sigon bhikkhu. Thik edokke guriyo jodi thei parocche de oi 20 bo bojor, niskolonko gurinei. Mile loi jaguluk no jeye guri, hedek hedek no gocche gurinei, ei sei pulu pala hodo kiju ham no gocche gurinei. Dur pare mo dokke guri sil palenei palei 20 bojor jodi thei pallegi, de sale ejo, ejo, ejo. Onek degong mui, onek degong. Aram bhante jinghani ei sei. Mor do ar sedokkani explanation, sedokkani hoda hoyo no janong mui. Jedokke mottun letto puribo para guri explain goron hudukko manye online-e, offline-e, sa dogane, manyo mujunge bhikkhu jinghani hi anondo, hi phutti, hi je aram, osubide nei. Te sale challenge accept honna guribo. Ei probojje jinghani sakki gurinei hongor mui. 20 bojoro pole sale ekkan gari hini dim biyai singiri ta poribo mattor. De ejo. Honna ei paribo. Eto jodi sohoj ole. Jara hiye magana bhat, jara hiye magana bhat, enne magana boide bhat. Ejo hogi mo dokke gurinei. Ejo sale honna accept guri paribo. Patturu turu bek puran bolar mongol kamona, bek puran bola sidu. Gyan jagok, ogyan dur oi jokkoi. Buddho sasonor proti sroddha jagok. Bhogoban Buddho porinibban jana hoite ikkunu song 2568 Buddho bojor olo. Bhikkhu songho je jinghani sacrifice gocchon, life sacrifice gocchon, ekdin noi, ek sapta noi, ek mas noi, ek bojor noi, o ekkan jinghani goda Buddho dhormo songhore dan gurinei guri jittur juronot age sil palenei puran bola mongolette dhormogan prochar guri guri bobissototte aro tigok, aro tigok, e dhoronor ekkan sroddha loi jara royon, sei bhanteunor proti sroddha jagok, bhikkhu songhor proti manyo. Bhikkhu songhor songho guno ononto je ononto, thum noi, infinite, boundless. Ei jinissani manye buji parodok. Bek puran mongol ok, ei kamonagan gorilung.